Presentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, diretso na naman kita. Nag-iinit na ang aldaw kan sa tuyang pagkayod. Primera dia kaining semana, petsa 17 na po o kaya petsa 20 kan Enero taon 2025. Ano man tabian sa tuyang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat iyon perme ang pigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung unyan. Tingog kan banwaan na tabi. Naglalaom na idineretso kan mga paraan tabay an pagsubaybay. Sa inman kamong lugar digdi sa Legazpi, dyan sa Cruzada, Gugon, Washington Drive, Tula-Tula, Marquez. Sa inman tabi kamong lugar dyan man sa sentro kan Legazpi, dyan sa Goodluck Novelty asin sa Gold Street, Madam Pilar Akende, maray na aga tabi sa imo. Dahita man ipagpaudyan ang sa tuyang ever DCGB supporter, listener. Madam Bet Costa, kan Costa Enterprises. Maray na agatabi sa imo, Madam Bet. Victory Village, ano man tabian sa indong kamugtakan dyan, pinaganda lamang na pangutuhan manay selmang bahoy. Dyan sa Victory Village. San Roque. Daraga, maray na agaban kay Mrs. Folay. Diyan sa Saudan, na sa tuya ng mga barkada diyan sa Daraga Public Market. Siyempre sa Albay Public Market, marhay na agaman tabi sa EM's Barrio. Nagadarangog sinda diyan, 7115. Maray na aga tabi sa EM's Barrio, diyan sa Albay District. Sagkod kitang alas 10:30, mantang naghahanda na kamukan pamanggihan o kaya pangudtuhan. Anong maray na kombinasyon ngunyan tabi na Lunes dyan sa lamesa? Ano manan sa tuyang pinaghanda, basta kang pigasabing labor of love, masiramon yan. Ano? Sige, maging katuwang tadyan sa luwas ang news team. Sa panginot ni kumpareng Jimmy, ang samuyang chief reporter, Alarmario Padingal, Zinzi Pading Joma Ruyan sa First District pala na. Maray na aga tabi sa gabos na nakaantabay man yan. Primer Distrito Canalbay, especialmente sa Tabaco City. Sa paagikan sister station may dyan ang 106.9 WGB-FM. Good morning sa Indo, sa men and women kang WGB-FM sa Tabaco. Sa panginot ni Sir Dex Velez, yan ang samuyang SM dyan, Sir Dex. Siyempre sa technical dyan, si Elvis Precisely. O yaon pala si Tatabes sa 106.9. Si Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala sa Manibela Henry Mata. Mantang sa technical control, ang nagbabalik, the Manila Boy. Huwag kang managalig. Madinig ka ng urig, masipig. Langya ka. Chief Tech Ramir Tanay. Kondisyon na kondisyon si Chief Tech Ramir, sinasabi ko. Dahil ka darang so biskwit baga na nasa lata. Langya ka. Dahil ka barang na
So, biskwit baga. Taong de, kalamang ning pagmakulog sa pag-iriba mong luko-luko ka. So, biskwit na igwaning bilog, igwaning wafer, igwang brown. Uy. So, marka layon. Ali kang Manilang loko-loko kaday ka barang nagbitbit. Oh. Narodot, tatinukawan mo. Buwa ka talaga. Nag-jump seat ka. Narolot so. Day mo na ito. Iyan bagang biskwit na ang tatabunjing. Pagdain ng laog, ang salida na dyan, bagas. Yan. Marayin na igwa kami kan maniwala ka tabi Chief Tekra. Tapos ang pagbungkalo pag sisugo ka bagakan sa imong magurang pagsapna na ngaya. Ang pagbungkal mo kay itong tulob, minalagatak. Pag-uraburido ka. Sige, sa AM Band. Buweltaan sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Siya po ang nagluluwaskan boses midyan sa radyo. Sa newsroom, siyempre, diretso. Day pa si perang oras na sa nabagubag asamir, so ikaw 45 na naging 47. So kainot-inoting convicted, kondinado na presidente kan pinakamakusog na nasyon sa kinaban, Donald Trump. Perang oras na sana maasumir na ibang klase ang governance kay niya, budang filosofiya ni Donald Trump. Gusto daw maging hadi sa Estados Unidos. Ibaga, the first ever sa istorya kan pinaka makusog militarily, although igwa na rin mga nagkukontestar baga, militarily, siyensya, teknolohiya, gabos. Kainot-inote, naan sarong kondinado, convicted ning korte, magiging presidente kan Estados Unidos de Amerika, Donald Trump. Yaon dyan sa newsroom, ansa mo ya pong the ever reliable, laban ng laban, News Director Mardela. Katabang dyan ngunyan, yaon si Angel Mustaza, asin Mary Joy Jarezgo. Nagsusubaybay man, siyempre nagmamonitor si Jen Matthew Baleran. Sa production center, si Madam Xia Leron. Sindaman, parehong grupo ang nagtatarabang-tabang dyan sa social media platform kan DCGB. Yan pong bareta na nagakabarasan nindo sa internet. Sindaman giraray. Pagkatapos si Jimos Barrios with sa IT. Ang samuyang pag-iriba dyan sa IT, Jerome Nico Martinez. Maray na aga sa mga nag-antabay dyan, hali sa Pilipinas, sa inman kamong lugar tabi kan kinaban, asin kang nasyon, dyan sa nakaantabay sa broadcast ni mantabi sa internet. Worldwide, netwide. Yan, ang DCGB News Online. Maging sa YouTube, ang kaparter ta dyan si Jerome Nico Martinez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat digdi sa mga nag-text, nag-assure na yaon sinda. Nag-aarantabay sa nagut-gut kan ma nito. Maray na aga dyan sa Indo, sa ma nito. 4126 mga taga nagut-gut. Sabi naman ni 67517. Good morning po Sir Pio and kay Ate Ciara May Leron. Natapo dain na siya nagbabalita, mismi na po ang balita niya. God bless po. Yan, sinasabi. Prerogative po yan May mga changes lang kaya paano kita digdin na na-experiensyahan. Sige, Madam Rose. Good morning, Madam Rose. Good morning. Babe. Attendance.
Oho, ma-attendance ka ta nganing Na perti ang laban diyan sa Kamalig. Oo, di pa akong aram. Ano ang laban din? Ha? Ay, man akong Diyos. Dai pa. Sige, Di pa madam. ako laban. Pero bisa na ako nasa harong pa ito. Sige. Sige, good morning, Madam Rose. Sige. Thank you so much, Tabi. Si Madam Rose Grahida. Ang sa kuyang telepono numero, Tabi, sa smart subscribers 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. And sa Globe 0966-0730-115. 0966-0730-115. May mga bago tayong ikipa. Ano yung kuhan kayo ni Chief Tech? Ano bang kuhan nito? Paano may calculator baga digding may speaker? Buda may antena. Madadangog mo nadadangog ko na ang boses mo. Intercom pala nini. Di makakang ka dyan, hoy, commercial na. Ganyan na. Intercom pala niya de. Very good. May antena. Sige. Maray na aga tabi kunyan kay Sir Jason Puyo. Yan, ang panguntuhan niya dang pinaghahanda. Lantang pili with kuyog. Isusaloy na kung nakakatana ka ini. So tinola bagang pili. Pagkatapos may kuyog. Dispes ginisang repolyo. Naku yan ang mga the best. Sir Jason, luto na siguro ang panguntuhan mong iyan. Maray na aga tabi sa imo. Sige, ano yung nakukuatang informasyon dyan sa Kapitolyo na igodaaning pinagdisalaw yung Commission on Audit na aktibidad dyan kanakalis na taon 2023 pa ata ito. As per information na ipinagpaabot sa Satuya, nagkaigwa daw ning Mancom somewhere in Boracay. May mga nagaratindir duman, but upon audit, akan Commission on Audit, igwaning notice of disallowance. Yan ang initial na informasyon na ipinagpaabot sa Satuya. Duman sa findings gayud kan COA day mapupwede igwaman sana ni mga espasyo digdi sa Kapitolyo na pwedeng kundusiran kan Mancom na tatamaduman pa sa kunyan sa Boracay. Yung data so pinag-uugid yan kan sa tuyang grupo dyan sa luwas may disallowance may notice yata pero pwede man niya na i-apilar tabi sa may proseso na kwan man ang tabi findings notice man lang yan na pwedeng kumbaga mabulong ma-justify ang aktibidad na pinagdisalaw po kan Commission on Audit. Parang may notice yata. Notice, dahil ko sabot pa kung na-disallow man agad or what. Sa tuya pang nakukua, pipabalik so kantidad na pinag-cash advance kan mga nag-atindir duman kumo nga ni may observation yung Commission on Audit. May observation daw na day mapupwede ito. Kaya ingat-ingat lang tabi sa mga Mancom na yan. Buda mga year-end assessment na yan tabi. Ingat-ingat lang po. Kung Mancom, ini in general na sa natabi, kung Mancom, may fasilidad man sa natabi dyan sa indong mga lugares, mga madlain-lain na ahendas di gobyerno, dyan na sa natabi. Because we will be using people's money and mapagalang pag-justify na Mancom kita sa ibang lugar, tourist attraction for that matter halimbawa, paano pag-justify mo ka na igwa sa ning fasilidad dyan sa indong ahensya in kaso dahil nakitang pigasabing in particular parang general guidance lang tabi paano pag-justify mo ka na igwa man sa halimbawa ding conference room
malipot man halimbawa, igwa man ning aircon, pwede man na mag-cater na sa nanin pagkaon kun baga. Dahil na maghanap din iba pang lugar. Not unless, sabi ta na nga ni, ma-justify talaga na igwanin reasonable ground and igwanin nagakanigong pwedeng basaran man na kakusgan tanganing ma-justify iyan na pagkaigwaning mankom sa ibang lugar. Sa pribado, dahil problema yan because ang mga private agencies, sa diring kwarta ninda yan. Pero if we will be using public money, miriting kita kunsain, iyan nga ni na mga sesyon baga halimbawa, mga sesyon kang manlaylay na konseho, barangay, lungsod, bayan, lalawigan, na mga sesyon sa kunsain na restaurant, kunyan. Bako na maray na pagparahiling-hilingon baga tabi, may mga instances baga paano na paminsan minaseresyon sa mga restaurant, igwa man sa naning session, natataday pagibuhon diyan ang sesyon. Pagkatapos, aniba, nagko-closed door pa. Nagsesesyon outside of session hall, na ang session hall ipinagbugtak yan for the people to know and to participate the proceedings. Sa mga yan, sa mga sessions na yan. Yan po sa mga session. Paminsan baga paano igunin mga nagsisession outside of session hall. May nagpapasiriring duman sa mga maray na klaseng kaung-kaunan, pagkatapos sinda-sinda sana. Nangyayari ang nagkakapera kayan tabi. Now diyan tabi diyan sa Kapitolyo, pero we've heard na igwa man ni nagigibuho na paagi, iyan pa ang baga pa ang Commission on Audit nag-audit yan and may mga notice lang, check initabi medyo day pwede i-justify nindo yan, takon day ibultaan sintabo araw kang pitatawan ng tsansa na ma-justify itong supagkondusir ng aktibidad using people's money. Dahil man nagasabing convicted na kamo kung ano pa man, basta ang sabi kan kawop day ang pwede ibultan nindo bako tabi diyan yan po sa Kapitolyo. Ipipabalik da so kantidad na nakas advance kan su mga nagaratindir duman sisibot su iban natabi. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwas, bungkaras kan informasyon si kumpadre ng Alarmario. Kumpadre Ngal, maray na aldaw tabi, please go ahead. Thank you so much, Paday. Maray na aldaw. Talagang maray ang aldaw. Nagbubuelo ng unyan. Ang mga trabador sa mga construction work, lalo yung mga road widening, particular digdi sa Surcan, Legazpi City. At least pagkatapos in haros 2 bulan na sigidaan oran, ngunyan nagpuuna garay na magpakabuelo sa trabaho. Ang mga nagpapagibo kan the widening dahil talagang nagiging delay na sa indang trabaho uli kan mga pag-uuran kan mga luminis na aldaw. Alagad susog sa informasyon ngunyan talagang mabuelo naman ang mga trabador na ni para matapos-tapos na ini sa mga masunod na bulan. Ang pinaka-target na maipagpadagos sa ini sagod sa may barangay Lamba. Mapunto Maslog area dahil iyo talaga ini sa sa Kabautan kan mga opisyal digdi sa second district lalo na may magpadagos sa ini mga patinampong ini in preparasyon sa mga development pang mangyayari sa mga masunod na taon. Roger. Yan pa din ang informasyon halidigdi sa southern part Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al sa istorya haligyan sa Kapitolyo Provincial o kaya sa southern part kan Legazpi. Sige, dire-diretso kita. Sandali, may sarang mensahe. Sa Barangay 4, kan Sagpon, si Cha Leti and Louis Vibar. Maray na aga tabi isa indo dyan. Sa Sagpon, Barangay 4, Cha Leti and Louis Vibar. Oras Pilipinas. Time check tayo. It's 9:29.
An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kidilets, chewable paracetamol in candy flavor. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids, now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Smile always! Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga eskolar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for kids, now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Siyudad kan Legazpi. Si Consi J. Pili handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Consi J. Pili handang magserbi. Kung si JP Lee handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito.
ito papermin ang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pangarap ay umangat pero minsan ay sangat. Kabayani kita sa Ginebra! Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayani tayo! Kabayani kita! Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka an kalidad, pero magian sa bulsa an RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Chief Tech. Buwalta na kita sa programa. Pasintabi sa mga nagdadangog niyan igwa ng mga nagpreparar diyan sigurado nin pangudtuhan kundi there's no other way but to describe and istorya sa Indo ining pinagsusubaybayan tang newsman hala sa ibang lugar. So ini manungod sa krimen krimen. Kanakaging simana na istoryatan na itong sarong lola, ang edad niya is 80 years old, mahigit, more or less. Biniktima harong kan lola, somewhere else diyan sa Central Luzon, linaog ning maabas, solong assailant, perpetrator, hinabasan harong, kinoaso importanteng gamit, nahiling pa nakahigda na lola ta na-stroke na nga nito, paralyzed, 80 years old, linupigan pa, renape. Pagkatapos na renape, sinurusaksak, gadan. Nadakop sa biktima, solo. Ano ang findings? Nag-ako, bangag ngaya ako sa Cebu. Adik. Okay. Igwa naman in Bareta, kasubag kitang nasubaybayan,
ini aki ginadanso amaknya, pinugutanin payo sa ama, pinutulso payo sa Tagum gayon ini. Ang Tagum, Davao del Norte, ano? Basta sa Tagum, pinutulso payo, gari sa na ibinatirag na bola duman sa sularkan sa indang harong, uni pa ang ginibo. Kinuot so minudensya, ibidugtak sa kawali, suposo, binarabad duman sa kung saan na lugar, nadakop sa suspetsado, so aki iman sa nakang kunyan, ginadan so ama niya, nadakop sa suspetsado, ano ang findings? Bangag sa droga. Igwa naman nangyari sa Cebu, tabi, nagparapambadil kung sisa yan sa iyang makahap atubangan, may nagadan, nadakop sa suspitsado lalaki, anong findings? Adik na naman, bangag sa droga. Ano sa nan pinuunan kan pagwala na pagrambong ito kan itong sa taga Cebu? May nakadiskusyon sa nataday kung ngaya kurso na dagari ngaya mahambugon ka. Sabi kay itong suspitsado, nagkadiskusyonan. Nagparapambadil. Anon common sa tulong krimen na yan? Ang suspitsado, bangag sa droga. Adik, taon-taon bibiltadahan na tabi yan ano. Itong susatagum ang makakunyan, makaturo triste tabi. Buda itong panglupig pakan sarong lola, linupigan so lola, biktima sa Central Luzon. Taon-taon bibiltadahan ta po yan. Sa oras na 14, bago mag-abot ang alas 10, nin pagkaudto, nasa linya na ang samuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Pading Jimmy, maray na aldaw, please go ahead, tabi. Yes, salamat tabi, padi, maray na aga sa mga parantabay. Yaong kitangon yan digdi sa kahiwasan kan mga kaumahan sa barangay Busak, sa Banwaan kan Uwas. Poon kan uminaging bagyong Christine Pipito, dahil niya ito iniinabot, mahiwason ini, yun is pinagsasabi ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan mga interview niya to kan inot, na sobra, maabot 800 pira pa, 825 na nagkatarabunan sa nakan, dahil na matatanuman, i-Diyos ko ka, nugo na, dakulong ko tanan production. Kung source kan rush ganari kan libon, na apektaran. Oho. So, supposed to be nagtataranong mo niyan. Dahil pa man siya nakakatanom dahil... Dahil, supposed to book, dahil na nadistroso kan bagyo. Nasa planting season na kami. Oho. Gulpi, yung may naroon 800 hektarya na mga kabasa na doon supposed to be nagtatanom na ngunyan. Dahil yung matatanuman, paano na yun eh? Ang kuyan may temporary ng isang baging madampingan para at least makatanom. Nagkawarara sa paras-paras? Oho, so yan ang sitwasyon tabi pa de. Kaya ngunyan, iniba ni Congressman Fernando Didi Cabredo, inimbitaran Sunia, si Sir Engineer Cloyd So, pamayukan niya, DPWH, mga barangay official, o ni si Kapitan Raul Sirio, kaoro nung tatabi pa de. Wala to, nagapiriting kaya uni sa kuwang kami, may niton, dangugon to si... Yan, ang hapot ko sa DPWH, hindi kaya, inyaw ni si Pigapod na time is of the essence. Kaya puwan sa lalong madaling panahon, makapagtanom ining mga parauma. So, may pigigibo sila naging espuerto, mag-start sa department. Pero, ini, ang hapot ko, doawing kaumapoon. Yeah, may budget. Naka-advertise na. Dapat, ini maabot ka election ban. Punya lang hapot to. Kaoro ni kong Didi so DPWH tabi pa de.
Pingigibo mo niyang kang DPWH ay kang NIA and farmers. Ano, kay puwang pa yan? O magtatabang-tabang ining dawang ahensya kan gobyerno. Ta nangyari kay ni pade. So tubig salo gali sa Kabilugan River. Pinasa so dike ninaharos 700 meters so nagaba. Pagkagaba rinabasan ining 825 or 875 hektaryas nin kabasan makanugunon ini production ining kuta na rice granary parte ini kan rice granary libon uwas gaba bagsak an production dahil lang taday nga ni makakaproduce tabi pa de dahil lang kan sitwasyon na ini haaros mga basura an nakabalon bundigdi tapos mga kahoy mga kung ano-ano pa mga basura ang kadaklan digdi na nahiling niya to na supposed to be mga tinanom na paroy anyaon digdi. Okay. Kada kaagi bagang semana Chief Jimmy kumpadre nakahuron taon air si ining Congressman Didi naunang bitan niya managad na iguana nin budget siguro 140 million yata yon pero baka kulang o sobraan sa kuyang naunang bitan pero iguan ng budget yung DPWH na mapakaray na yan na dike ta iyo man nagadan sukausa kan paglantup kan iyan na baybay graba basura diyan sa 800 hectares na iyan. Correct pa ngunyan so dike kay puhan mapuna na ning kanyan tulos-tulos tanganig day maabot nin election ban pagkatapos so tubig na mapapaagi na sa tamang agihan magagamit pa sa irigasyon. Yan. Ang problema ta ininganing sandbagging naunang bitan ni Congressman Didi kunyan nga yan palliative bako yan na permanente kaya tama yan na pinagigibo ni Congressman Didi na hands-on time is of the essence na pukunya niya napipressure niya ang ahensya di gobyerno na mapunan niyan tulos because dapat nga ni planting season ng unyan. Supposed to be. Di nagmimiriting palan diyan. Nagmimiriting sa gilid kan kabasan mismo. Yan ang character trait ni Congressman Didi na sagkod ngunyan panindugan niya yaon siya sa barangay. Bako sa mga di-aircon ngayon yaon sa gilid. Oo. Iyo. Nasa gilid kan labugan kami. Yan, Nakagluto tayo, nakarabaw. Puting karabaw. Panisi kong dini tabi ba? Sige tabi. Sige. Wala na ko ron. Nagkukunta sa DPWH nagtalam. May technical reasons yan ba? Niya, Sir Cloyd. Kasi once na mag-overflow, nangyayari po ulit yan. Yes. Tama ngayon yung Kwent man si PM Imperial. Hindi lang po yung nakikita yung damage din sa unahan. Lang po din yung damage. May mga damage po dyan sa unang-unahan na anytime po pag lumampas Yung PWC ng mga babae nagtatara. Nangyayari po yan ulit. wawasak lang din po yan. So, para hindi basta, po masaya. ang priority ko, base sa ni Presidente, ito. Tapos, yung doon sa damage, sa tulay, the damage, yun tayo muna. Yung mga kuyan, hayaan mo muna yun Hindi mo nang raot, sa napipilig ruman ining Ilaw Norte. Tama mo yan, pirang hektarya siya. Mga 200 hektarya yan. Umas pa. Yan So adjacent ini pa de. Adjacent na gari day adaptable so sandbagging. Iyo day mananggad. Sabi kan DPWH useless man sana. Papalit na tayo ng rubber dam doon na sa baba natin ilalagay sa kali. Pero yung sa dump outside. Sudam. Oo, hindi. Pati Sudam, apektado. Yung design ng DPWH dito, i-coordinate na sa NIA for future, may isa pa kung tabi nga ulit sa NIA. Ayun, so niya. Actual na pinag-didirihiran sa ngunya ni Kong Didi. Dapat itabay muna sa plano mo na NIA. I-revive itong creek going to kastorya ta si Kapitan Raul Sirio. Kapitan. Hello, Kap. Si Kapitan Raul Sirio kan barangay Bosak tabi pade. Kap ining piguhururonan sa ngunyan na Kong Didi DPWH in sa Sunia.
ano ang impact kayo ni sa Indo kung dahil nga halimbawa ma-restaurant tolo? Si Pading Pio po sa angkor sa DCT. Pio Tabi, good morning. Ay, good morning, Kapitan Tabi. Ano? Opo. Kung dahil ni po ini maaksyonan na pag-uururunan mingon yan, may aksyonan agad-agad, kami makatarok digdi sa Barangay Busak, Alumon, Tinali, parting municipality of Libon. Iyo Kaya Tabi. ang ginigibo mo yan, palliative measure, mas sanbagingan ining was out na darakan dinisloso ng bagyong Christine. Pero may taga DPWH Bigdiman na may pundo na raw. Parang dahil hindi maaraman kung warin mapuon, Yan. kamabiding pa. Iyo Tabi. Salamat nga ni. Kaya ang gigibon mo para takaniya, palliative measure sanbaging, tangan kami makatarok tabi. Digdi sa South Kinaliaw, Pisalet Dam. Iyo Tabi. Ano? Kapitan, iimahinar mi so sistema dyan mo yan kamungtakan na balumbunan anin baybay, mga gravitos, mga basura. Kaya pa daw Tabi na mabuhay giraray asin pwedeng matarukanin paroy over? Kaya po tabi Sir Piguta, ang parauma sinda na ang kung ano ang estrataya para mas mahali so nakabalon po na mga basod. Iyo Hindi na ang Tabi. magibo. Mapansugod, tanganing makasulit sa dating ang dagang pinagtatanuman nila. Iyo, okay. So kaya palang Tabi ano kan mga paraumanaw. Duman sa sandbagging, noarin an plano na makapuon ang mga parauma dyan na makapag-sandbagging para at least maprebentaran so paglaog kan, paglantop giraray kan na tubig dyan. Opo, actually, sir, sabi ko ngayon sa Association Digdi, if possible this week, kamay mga nakatambak ng dagang sa Sanbagan, may duwang bako. Iyo. Alisa niya ang bako, saka ang saruman, pinare-enforce ni Mayor Adrian Salcedata, ang Pulangi, iguma ng mga barangay na apektado ka ining dam na ini. Kaya magtatarbangan na po so niya ang Sanbaging, labor force, manpower, bayanihan. Iyo Tabi. Oho. Now, Kap Tabi, ano, nasa panahon pa kita o naudya na kita sa planting season? Medyo naudya na. Pero di bali mga udyan basta makatarok. Bastang makatarok. Opo. Oho. So, sige, Tabi, an medyo sa tuya pa kayang aantabayanan dyan, yung trabaho na mismo kang DPWH sagud kang niya mabiding pa sa napalan, ano? Opo, Tabi, opo. Sige, salamat Tabi. Okay, salamat Tabi, sir. Salamat. Opo. Kaya minakumpisto pa lang kayo ni Uwas, Libon, Pulangi. Yes, tulong municipality of Uwas, Pulangi and Libon. 800 pira ang danyos? 800 plus hectares. Hectares. May wason. Okay. Ano ka po, Digdi? Kapitan po sa Marayag. Kapitan ka sa Marayag. Ito kapitan ini siya Busak, Marayag. Iyo. Libon na yan, ano? Marayag, Libon. Di part ini, ano pa pangalan ta? Rick Berinya po. Rick Berinya, kapitan kan Marayag, Libon. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. So, pirang hektaryan sakop din daw na nadistroso. Ang irrigable area kay ning irrigation dam na ini is 825. Na kung saan ang source kan rice granary o Libon naka-depende din sa irrigable area kay ini. Kaya kung dai makatarog sarong cropping ang ining mga irrigable area ini maali so rice granary kan Libon. Kaya ang apelasyon na mga parauma at least matemporary unang maisanbaging na mayo pa ang pag-implement ang pundo kan DPWH makatemporary una kang makasanbaging. Ining intervention na Congressman Didi Cabredo, DPWH, niya, makakatabang daw po sa inyo? Makakatabang po, pero ang immediatamente po, dahil ang parauma na nga ipuna kan makatanom, temporary po kaming masanbaging. Okay daw, adaptable daw sa sanbaging, epektibo daw? Okay, epektibo po. Dahil ano naman na dry season naman, kulang naman ang siguro ang na. Okay, uning damday man apektado na kung may sandbag na, makakatipo na kitubig? Makakatipo na po. Okay, so kumusta ngunyan sa mga farmers mo na supposed to be nagtatara, no? Manong ngunyan na alternatibong hanap buhay?
Maayo man dahil itong kuyan mi, dahil imang pwedeng tanungan ti mga gugulayon dahil ini klelum ini. Dahil mabuhay. Maluya. Maluya. Klelum ining mga daga. Dapat magkaharali ining nakabalon-bon. Opo. Oo, yan tabi pa di si Kapitan Berinya Yan. kan Barangay Marayag Libon. Si Kung Didi, baad lamang available na ano? O, may kastorya pa. Makwanta. Mapa-speed up ta sa Pwede kunyan. pinabulit sa ning kauro niya, garo? Dapat sa lalong madaling pa, mapabit din doon eh. Yan. Regional office ini. Sige, tanganing makuantang boses si Congressman Didi. sandal. Ano outside net ini, yung nga ito pinasingit ini. Ano? Yan na, nag-restore. Story kami di sa gilid kan Labogan. Yan. Si Engineer Cloyd so dahil nag-istorya kan DPWH. Tayo ako nini immediate concern ini kan mga farmers digdi sa tulong munisipyo Libon, Uwas and Pulangi. So arog kaning sitwasyon mapagal-pagal man anggad kunday ninigon mo pirang kabanis nin paroy an mawawara iyo dahilan kaning pagkadistrusong ini kan bagyo na haro 700 meters kan diki flood control an narangka tabi pa de adeta take advantage unta Oronic Congressman Didi Cabredo Sa niya, sa ini kaya, nagbagyo baga, tapos na sa budget sa Congress, sa lower house. Ngunyan, siningit ini sa BICAM, ining project na ini. Ngunyan, may mga controversy ba silang nadadanog sa BICAM. So sa budget, controversial, ipa-investigawan ng Presidente. May special guidelines na ginibos ng Presidente. Ngunyan, ang kaipuhan ko sa imo, si Engineer Cloyd so pamayo ka niyang kauron 125 hectares ang apektado na umahan. Gibo katabi ni gumibo ka ni alam mo na proposal. Gumibo ka ning bakong proposal endorsement of certification. Ang kaipuhan ko is certification na ining rehabilitation kang flood mitigation project. Ito ko sa imo sa title sa GAA, the General Appropriations Act, na ining project na ini na nakasulat sa GAA, essential para makapagtarok ang 825 hectares na farmland. So, gibo katabing certification. At i-attach ko yan sa surat ko kay Secretary kan DPWH, pati kay Presidente, ma-appeal kita. Dapat sa lalong madaling panahon, makapagtanong minutes. Okay, direkta instruction. Iyo, tama ito. Digdi sa site mismo. Hindi man ako pwedeng basta-basta sa gumibo ng surat. Hindi man akong attachment. Okay po, may katibayan man ako. Okay. So, kamuhan. Mga farmers naman. Mga farmers. Resolution mga kapitan. Resolution, pirmado kang gabos na kapitan, board of directors ka. I-address yun kay Kuyan. Kay Cloyd. I-address yun sa iya, copy form nista ko. Sagay po ang tamo niya. Sa madaling sabi, sa mga barangay officials, pipag-ibunin mga resolution and address NEA, copy form nisang NEA, and kaipuhan ito sa mga attachment na isusumiter ni Congressman Didi Cabredo sa DPWH and sa Presidente mismo, maapilo siya kay PBBM. So yan ang unang tabi pa de. Nasa to yung urgent na action na gigibuhon intervention kan congressman kan tercer distrito kan Albay. Tibaan so, mako at taon-taon pagka news. Tabi pa de. Okay. Mabalik na lang ako. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Taon-taon tadahan taan. If you will remember, kamo maparantabay so interview tan offshoot an kan interview ta kaso nakaaging si manay kay Congressman Didi manungod sa bagay na ano. Mabareta mo na si Angel mo na may hanap buhay si Chief Tech Ramir. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa itong malalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nakahali na sa Pilipinas ang Afghan nationals na nag-abot sa nasyon kan Enero 6 ngunyan na tahon. Sa sarong payag kinonfirmar ni US Embassy spokesperson Kanishka Gangupadhyay na hababa sa 200 na Afghan nationals na nag-abot sa nasyon para sa pinal na pagproseso kan sa indang aplikasyon para sa US Special Immigrant Visa sa US Embassy sa Manila. Nagali ini sa nasyon papasiring sa Amerika lunad kan commercial flights kan Enero 15 asin 17, 2025. Ipinaabot naman kan US Embassy official ang pasasalamat kan Amerika sa gobyerno kan Pilipinas para sa kooperasyon asin suporta kaini sa sainang esforsos na matabangan ang Afghan special immigrants. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawa ang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug,
Watson's, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman pagbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DZGB Flash Report. At tambay muna, Pading Jim, Chief Jimmy and Pading Jomar, si Joshua, may flash report. Joshua, location and what's happening? Yes, marina aga Sir Pio, marina aga sa mga paragtabay. Ano na ko digdi sa Barangay Hall, kan Barangay Puro, Legazpi City. Kung sa'yo na kumpirmal tanatabi Sir Pio na igwanin sarong parasira ang nagadaan dahil sa pagkalamos kasubagong aga. Ini ang nagbutuang na istorya sa Barangay Puro na kinakikigman kan pamilya kan biktima dahil parasira nalamos. Ang nangyari palantabi Sir Pio, nahulog siya sa iyang sagwan mantang natatao ini kan paglalawod. Binukod siya nahulog na sagwan, posibleng kinalambre, nalamos. Tawag ko Sir Pio ang istorya, ay bahan tungo niyang digdi si Barangay Kagawad, Ednel Saiko, kan Barangay Puro. Tayo istorya, ano talaga ang nangyari sa pagkalamos kan para sira na nadigdi sa Barangay Puro. At sabi si Sir Pio Fernandez. Maray na aga po, Sir Pio. Yes, maray na aga tabi, sir. Ano po ang kuwan? Ano po ang nangyari? Go ahead po, tabi. Bali po kang, gusto mo aga, mga alas 7 siguro ito, ipasira ko sa talipapa sa may, duman sa may pinangyarihan, mabakal lagi protas. Kaya lang naano ko sa ako, nag-ano siya, dating yung sa pulsino siya, pag-uli, pang-aksyon. Ako nang ako to, misis ang ito pa lang swagom niya na nag-rosip na iling susakayan dahil ng tao. Pag-iribang paralawad manari pa na ito pa lang, masarang oras na dahil ng Kaya na-confirm na, garo wala ng tao mo sa sakayan. Ito, nagano na sa Koro, na nagapog kita sa Sipag 3 para makapag maritime. Hanggang narama na ito pala na gadan. Baga, nakasabit sa pukot niya, sa pukot. Muna yung binuso niya, yung pagbuso niya, nakasabay sa sagwan. Muna yung sagotano doon. Kung na yung talaga sagot, na yung makapabalik pa ulit. Baga, sibit man lang sa niya. Kaso, garo duman siguro kinalambre, duman na magandalo siya, nakatundag sa dagat, baga, matahiming man, nakasabit siya sa magapokade sa inanukan sulo. Iyo, tabi. Nakupan siya sa pagod mo sa kayan niya. Iyo. Sa ini na lugar tabi sisira over? Ilang po sa Sir Pio sa laud lang kang San Isidro kang Puro. Aha, diyan sa may kadagatan kan Puro Ayo po. Opo. So, andaran niya sibid sana, so sibid ano po? Ayo po. Nagsasagwan. Ngunyan mga perang distansya kung sa kilometrahe, perang distansya na arayo niya sa kwan sa daapig dadagsaan kan na kadagatan. Pwede mga 1 kilometer. Oh, bako man gayo pang harayo ano tabi. Pagupot na iling pa sa mga duman sa Pangpang, iling pang niya ang
sipid niya. Iyo, oho. Nariparo nagarodain ng tawo, siniribot na. Oh, yun po. O susagwan pala na nakasabit, susagwan o nawaltak o nabuhian. Pag dive niya, di niya malaman yun. So, sagwa na gumbaga na gayon, mahulog sa tubig. Ayun itong bigabol niya, dumas siya na kinalambro siguro. Oo, kinalambre dahil na nakalangoy dahil na nakapusipos. So, bangkay, saan na-recover tabi iso bangkay? Naman mismo sa, kang iskayan niya, sa Irarom lang. Sa Irarom. Kumbaga, nakano siya sa Magapo. Nakasabit? Oo, nakasabit. Okay. O di may mga may pangaran na may pagtugot na su pamilya na iluwas su pangaran tabi kan biktima kan nalamos Albert. Sa si pagtripor ka na siya si Argil na Toledo. O di sige tabi salamat tabi sir sa informasyon tabi. Ayo po. Opo, sige. Joshua. Alright, tadi si Barangay Karawan, Ednel Saiko, ang Barangay Puro, Legazpi City. Hindi na-recover na so bangkay kana nalamos. Oo, alam ko naman siyempre sa may area, sakto ngayon, nagkakalikodan pa sa mga kanukan ambulance ang nagkurot ng nagkuha kang bangkay. Iyo. Okay. Yan, tabi, siyempre ang pangyayari hindi sa Barangay Puro, Legazpi City. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. DCGB on assignment. Tinutukan niya ni Joshua ang pangyayari dyan. Mientras tanto, dahil manaputol yung linya ni Chief Jimmy, minabuelta. Okay ba yung linya? Hali dyan sa 3rd District. Inenota lang si Joshua, no? Nag-signalan sa tuyang tech flash. Ngayon, inenota to si Joshua. Chief Jimmy, kumpadre. Yes, pade. Haros okay na. Well instructed na ni Congressman Fernando D. Cabredo sa mga Irrigators Association, official, barangay official, so NIA, DPWH, CPO. Hello, Papa P. Good morning. Yes, good morning tabi. Kung pigdadangog ko kasuba gusto huroron while pinagla-live ni Chief Jimmy, ni Pading Jimmy. Iyo na inisupig istorya mo tabi kung napipahidali mo ng trabaho kan makahuron ta ka last week sa programa. Iyo tabi, iyo ini ang alagad ang igo pala kitang mga pagbabago may mga controversial baga so sa budget. Ini kaya na proyektong ini saro ini sa mga isiningit duman sa bicameral conference kan Senate and House of Representatives to sa budget. Ini kaya naraot baga ini tabi Papa P. Kang Oktubre. So Oktubre 27 ganito so Typhoon Christine. Yes, oo. O ng mga panahon na ito, naipasabmi na sa budget sa lower house. So kaya ang chance na sana na maisingit sa BICAM. And nabaswerte kita na napagbigyan kita na isingit sa BICAM. Ining 140 million. Alagad, iguda ang bagong direktiba manungod sa pag-implementar kan mga projects na nakasingit sa BICAM. Okay. So kaya, sabi ko digdi sa mga kaoron ko digdi, sabi ko sa mga Irrigators Association, gumibo ka muning board resolution na katunayan na urgent ang pangangaipo. Sabi ko, nasa 825 hectares ang coverage kaning proyektong ini. 825 ang nangangaipo. Hektarya ning umahan. Then, sabi ko, makagibo nito yung resolution, Sunia mismo ang mapatunay kang resolution nindo, and then itawan akong kopya isusubmit ko kay DPWH Secretary Manny Bunuan. Yun, nganing ma-justify itong project na iyan, ma-implementar na sana. Now, kung kung arog ka it will take time pa tabi sa hiling mo, ma-speed up daw tabi iyan?
Ang kaipuan naman sa nandigdi is justification. Yun. Kasi Presidente gusto man na pasigurohon ang kwarta kang sa tuyang gobyerno, kung ini maitatawan taning magayon na rason, siguro pagbibigyan ni Presidente. Very good, very good. Igwa, sana po kung Didi ma-pressure tayong paggibukan mga kaipuhan na justification na araw kaning petsa matapos tanganing matsumitir tatulo sa Presidente. Ayo, sabi ko nga sa Inda, kaipuhan, asap, mag-ibon ninda ang mga dokumento. Ako man, may submit ko man katulos naman sa kay DPWH Secretary. Okay. Which means... Para mo tabi, Pio, gulpi ang distroso di Gisamuya. Ining Prisalep, saro pa lang tabi ini, 825. Duman sa South Kinale, kuyan man tabi, 750 hectares. Rinibong hektarya yan, ano? Oo. Sa Dilcasa, 450 hectares. Yugon mo tabi yan, pirang hektaryang umahan yan. Dahil makakapagtanom. Iyo. Okay, so ang kaipuhan sana talaga dyan is ma-open up so duman sa nasyonal na talagang kaipuhan iyan. Bako yan basta-basta sa nang siningit na pa-fundingan na proyekto. Ano po? Ayun tabi, oo. Okay. Now, meantime, naarog ka yan, may naunambitan kayong palliative solution na sandbagging. Ano tabi ang sistema kong Didi? Okay, sa mo niya, nikudiging tigagibong palliative measure ining mga farmers, ining niya. Alagad, sabi nila, kung abuton niya, pirang aldaw. Kaya po ang kaning bulldozer. Kaya sabi ko, may siya na yan, tumahanap kita. Okay. Kung Didi, ano ang assurance mo sa sektor na yan dyan na ika mismo ang malakaw kaan, nganing may speed up na yan tabi kong Didi? Makikihuron kita. Makikihuron kita duman sa gobyerno nasyonal. Ining mga problema kan sa tuya mga farmers, tatawang ko ining representasyon duman tabi sa gobyerno nasyonal. Okay. Salamat kong Didi, mabuhay ka tabi. Okay, thank you. Opo, Pio. opo. Okay, so yan tabi pade, si Congressman Fernando Didi Submit-keeper na mo, nabuburol. Submit-keeper ni Kadinggam na mo. Sige, keeper, nabuburol da. Problema. Yan tabi pade. Sa to yung mga dagdag na informasyon, hali digdi sa Busak, sa Uwas Pulangi Libon area. Uwas Libon area, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa pagtutukan istorya. Nagbultada si Chief Jimmy, kasabay na, naging kasabay si Congressman Didi Cabredo and all the irrigators, farmers, barangay officials sa naunambitan ng mga lugares. Ang advice mo tabi, medyo alanganin na kumpadreng Jomar, very sorry, minahagad kita ng dispense at alanganin na. Salamat kan sa indong pag-antabay. Masunod tudos ang samuyang news director si Andy Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.